Laso abang avedetji. Mete kai atum lo, a video ke thai. A video te et ke dak ke, APHLC atum si, mete kai, lapen ke, APHLC atum lason klemji pulote, laso ajo masi, neli hem si bang 500, ariso ija, neli constituency atum, hadak si, bang kachethe, je, APHLC a leader hem ta, me kaidam lap nangji pu, neli kekhang, kekhang, kekhang. Lason ke nangne, ne pen abangpo, itum chingki chethan nang. Lason ke nangne, klem nangne pu amatsi, neli khangdetlo. Lason me ke, mepmedetpo ke. Pini, mane Karbi hem me kai chokpo, APHLC hem tame, BJP hem tame, je Karbi si phuli pu ke. Kali ma kalang don male to. Kali ma kalang. Ilitum Team Karbi Anglong atum ke, lapen di Team Karbi Anglong ilitum dotik ke, laso asai angdeng ke, peklem nangne, lapen peklem longle, lapen peklem nangne don male to. Khei an machor. Choi don male to. Khei an. Khei an kacharbo, khei an angbong, hem rit kachipri, khei an angbong. Lason kachechok, kachethek, kachupithi, laso jutang abang ke ilitum pavir nang. Kachingki, kachethan, kachimum, pensi ilitum jara asai angdeng nangchunji. Don male to. Team Karbi Anglong ta lahai kaphere o pule ilitum kedodun joi kali. Sita mo pini pholo pule ilitum si a-Karbi atum si pholi puke. Lasi lason ajutang abang klem nangne. Non ason ilitum MP Amarsing Tisso Hemprek kaningje nangji nalo. ERO office lo. Nane block office along ke chokche, MP Amarsing Tisso kaningje un nalo ma, Parliament along. Ho Parliament along, Prime Minister, Home Minister, lapen ke Minister kedo-an, MP kedo-an athengno, Hemprek nangpivek nangji, lapen private bill ta alangli place-lo pu amethang mo chethanlo ke. Lasi lasonsi ilitum klemji kadokave ta ilitum thurpak pen Amarsing Tisso aphan Richard Dapisang dam nangtum. Kadokave ta. Lahelo ke nang nangji. Ingsamjin pen ilitum ke Mahatma Gandhi kejapon Bharat swadhin kelong. Halaso swadhin kelong. Je ilitum hele kaman pen kali. Ilitum violence pen kali, non-violence pen ingsamjin pen kachingki kachethan, mane akorjang jongsi ining dok pulote, je ilitum video call pen, miss call, do call pen, je kachopatai, lahai si ilitum klem pen aning nangpedok nangji. Kali ma kalang? Jurcho Bosing, chekret bung dam loblap, pulote mo pike lake. Aningkan ningkan ta chetontelo, kali ma kalang? Penang so chepong le, kami ilitum klem nanglo. Kali ma kalang? Nangdunji, nangdunji po Jurcho Bosing seta, aningkan ningkan chetontedet, pulote pulo. Lasi, je kachingki, kachethan, kachingmung, lamthu abai ma, ruipi abai ma, lahai kipi pensi kepekroi ning ang so aphan na. Kali ma kalang? Lasi Hemprek ta, lasonsi ilitum chingki chethanlo pulote, arnisi kechunvekji, lapen longvekji don male to. Lapen ke Team Karbi Anglong. Team Karbi Anglong ke, Hemprek ingtonte. Team Karbi Anglong ke Autonomous State longle tik sangse, sita Hemprek longle ko sitame, mohet nelitum tovar pen chenglo, open stage pen chenglo, lapen ke dolong pen chenglo, waiting shed pen chenglo, rongker shed pen chenglo, lahai asai angdeng ta klem ponbom nangji. Kali ma kalang don male to? Hemprek longle ko tame, Veterinary College ta klem kimbom nangji. Hemprek BPL. Anta rat aphan amethang jongjung political le kelongji aphan. Manto ne kethanpo, election remdet pen pulote Bluetooth pen transfer et. Nangtum ador ke sonai ahut Bluetooth pen transfer unji ma? Manto ne ke pupo, EVM machine chokche, election remdet ke. Manto ne pupo, laso election ke re-election dovekpo. Re-election dovekpo putu. Nangtum ador ke sonai ahut, Morsing Timung aphan nangtum pilo pidok arjan pen. Monsing Timung aphan det kali. Karbi Anglong along 26 a constituency ta nelitum aphan nangpehai si Chief Minister, Assam a Governor vangsi Taralangso along bang 10,000 sose abangphu bangphi atum athengno si seme nangpetanglo. Pini pen ke Tuliram Ronghang ta Bithung Rengthama MAC lo. Pini pen ke Amarsing Tisso ta Singhason MAC lo. Pini pen ke Monsing Timung ta dak Hamren MAC ke neli helo. Ladak kethan cheng kachesong atum ke maloma. ASDC Youth Front, Premson Bey, Gulson Bey atum, lapen Lipson Kro atum, arnisi angarsak adun. Lapen ke Jameson Timung, Karbi Lo Kacharli Asong, ASDC along kacherapdun abangphu president lo. Latum aphan neli hanglo, JAC mun Nunia pa si akhei atum do, dak ordo aphan kachetongdam neli social media along theklongsi, je latum pinpur alo pidam President of India, Diphu Taralangso along, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, ningkan sek amei, halaso amei along, je nelitum aluhi sarpi hisap pen kachopha pon do. Lasi bang terang populo, haladak latum kevangji ahut, alangli Meghalaya Shillong si kedo. Halaso Governor si pachetongdunlo, ladak kedo PGR, VGR along kedo abangphu atum dak, je dak longle patta pinangji pu. Neli pulo, longle patta kepiji kali kori, dak ke, je ladak ke Supreme Court order ateng pen, dak ke thangle nangji. Nelitum kamatha ke dak ke, pejo pejo ke dak ke airport si kepiji, lasi dak ke, ladak ke PGR, VGR along le ke longle patta kepiji ke lake out of question. Alam ave pinlo kepiji alam ke, lasi nangtum pinpur alo nangpino pu ateng pensi, KSA, ASDC Youth Front atum neliphan pinpur alo nangpilo, lapen ke Dongkamukam air along tame alangtum pinpur alo pidamji dharna dodamji pulo chok damo. Neli latum dharna dodamlo, dam pen kacherui ahut, dak Kheroni along latum padikdardunlo. Padikdardun pensi, chingki di atum yari atum padikdardunlo. Padikdardun pensi, je latum aphan bang 18, neli laso Hamren si do. Rupsing Teron MLA ahem, pini asopi chepangri, hala kedun, bang 18 atum aphan, laso jo masi neli, paira jatsi lock up pensi, jail pathai laplo. Ilitum a-Karbi atum aphan, nangke-ot atum aphan, bang 18 aphan SP aphan hukum pi pensi, case pi pensi, neli thana pen, lock up pen jail pathai damlo. Don marli atum, all party hanglo, song kedo-an, neli si kehang, song kedo-an, Karbi Lo Kacharli Asong pen chenglo, civil society kethe kere pen chenglo, lapen ke akaprek kaprek asong kedo-an, political party kedo-an, hadak Diphu Arboretum along neli hanglo. Hang pensi cherailo, eviction kuri nang, lapen klempon nang pu ateng pensi. Haladak apurpujar ta Holiram Terang si kekan, High Power Committee. High Power Committee ke CEM Tuliram Ronghang det kali. High Power Committee ke dak kedo ke malo Doctor Jayanta Rongpi akehai. Johnson Bey ex CEM akehai. MP Amarsing Tisso akehai. MLA kedo-an, Holiram Terang pen chenglo, Doctor Mansing Rongpi ex MLA pen chenglo, Elwin Teron pen chenglo, Doctor Dhorom Sing Teron ex MLA, lapen anparta pho Karbi Lo Kacharli Asong atum dolo dak ro pho do. Karbi Lo Kacharli Asong loksi ro pho do. Hala pensi kacherai pensi jala saing deng ta dengpon. Laso ateng pensi dak sorkari gaonbura atum aphan ingthan nangji pulo, PGR, VGR along kedo bang 11 asorkari gaonbura puthot arni neli ingthan laplo asakuri pen. Laso pensi Karbi Anglong Autonomous Council pen notice pilo, notice pidet pen eviction notice aphan. Non CEM ta do, secretary, revenue secretary, neli, Elwin Teron, MP, nelitum si hadak banner lo, heng damlo, CEM chethurplot si, nangtum dak pen dam nangpo, 15 days angbong, ni krepho pen angbong ke, eviction po pusi, nelitum pangdak pon-etlo. Lapen ke, dak, la, ahin kedo, hem kachikim ke atum an adim ke, dak ke fencing ingpaijir nangji pu ateng pensi, fencing ta dak tender kor-etlo, tender kor pensi, allotment ta pi-etlo, kipi ke, chesongvekji atum si nelitum si klemji pusi, Premson Gulson, ASDC KSA, lapen ASDC a-Youth Front atum si, work order ta pilo. Don marli atum, lahai akam klem-et pen aphi, bang ke, bang 22, lapen ke bang 74, lapen bang 200 sose, party kethom atum, High Court alangtum writ petition pidetlo. High Court writ petition pidet pen, haladak ke, pilo po, je Principal Secretary Council pen kipi a-notice ke suspension, mane eviction klem longle. Anke High Court pen athak ke dam un-e, the Contempt of Court Act 1971, under section 12 ateng pen pulote, je High Court alam jongsi neli aron ateng pen patikuk pulote, kroikre pulote, neli methang si phatek jang nangji, neliphan si nangsaipo. Si don marli atum, neli chingje lo, je Karbi Anglong atum aphan, kada ningjelo, eviction klemkle pupe. Eviction klemji si aron ateng pensi klemji. Sita, law ateng pen aron ateng ke ili arkan un-e. Court ateng pen arkan un-e. Laso ateng pensi, arnisi abang ke, latum chesonglo. Choche choche chesonglo. Choklo. Bang sirkep atum kachesong, ning oi-e. Chesonglo, alangtum aphan, neli ning ke-oi alam thangnat ave. Lapen ke, alangtum pen chingki chethan nang puta, tokjir pen, Principal Secretary pen Karbi Anglong Autonomous Council pen, neli hukum pi pensi, alangtum aphan lo pilelo, 22nd arni. Sita don marli atum. Arnam arni do, ahem me kaichok. Joysing Tokbi akehai, tokbang, Karbi Cultural Society along tiripi along kacherapdunver abangphu, ahem arit me kailap. EM dobom ahut, haladak Hemsing Ingti ahem, lapen ke Sona Sing Terang, non EM na EM lo, halaso te EM lo, non ke ASDC president ahem ta philap. Ho, Sarupathar constituency MDC, MEC lo, MEC amat, Noren Killing aphan, je aphan endet, ilitum Karbi atum si kethinanglo. ASDC puno, KASCOM puno, CPIML puno, jat puno, ilitum si kekon nanglo Karbi atum. Helekar asong atum, song chok atum chepholo. Je alangtum, Helekar atum UPDS atum, kacheton pai mar Helekar asat atum, alangtum angbong, je kacheton pai ajoine, alangtum angbong charvolo, sita, charchi malong ason, bang 41, adai kavepin atum, laso pirthe pen chi-o nanglo. Kalima kanan don nanglo atum. La kalima kanan. Lasi, laso na jutang langno ke, Karbi atum ke, Karbi Anglong van nangnelo. Pu neli CM mandate pen, Karbi Anglong arat kedo-an, song kedo-an, dhorom kedo-an, khei kedo-an aphan, kachiningri monsam do nangji, monsam dolo pulote ilitum, isi isi pen, kachingthur asai ta ilitum dengpon longpo. Monsam dolo pulote ilitum, mohet, Rupsing Terang akehai, kethan asonsi, university pen chenglo. Lapen ke, veterinary college pen chenglo, medical college pen chenglo, agriculture college pen chenglo, Chinthong ason, matha un-e pin adim, Amri Chinthong College avepin, non government college hadak, non tangpo, non laso chiklo 26 ke hand over nangkuripo. Ilitum ason Karbi Anglong sonson Sainik School, isi state along Sainik School hini kethom ave. Sainik School itum aphan nang sanction lo. Kuti isi hini kali, 375 crores atangka ilitum aphan nang sanction lo. Don marli atum, monsam dolo pulote, kachingthur asai angdeng, isi isi pen itum theklongpo, lapen ke ilitum voreng avarsai sakuri bakuri ta ilitum pilongpikji don marli atum. Non advertisement pilo, je school loksi, high school, high secondary, ME, LP, latum aphan non suri isi sose Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum tender mane advertisement pilo. La non nelitum prapjin pen lahai tame nelitum appointment long pilongpo. Don marli atum, kachingki, kachethan, laso pensi char asai angdeng ta chunji. Neli kaita ningje ba, je ilitum lason kache-boycott, kachesorsa, laso jutang abang ke ilitum pivir nangpo. Thekere aso meme, thekere aso rengre, pu neli kaita ningje ba. Mo nangtum ta rongma name nangkuji, pu neli kaita ningje ba. Pi apot ma kipu atheke, je abhag atum rat aphan kachobai kethan tap asai angdeng pini rat atum chinili. Nangtum chini hita pini, dak depo atum anta songjapo songjapi atum abang selo. Chomang Kro kehai pen chenglo, Ratul Teron kehai pen chenglo, Amarsing Tisso MP kehai pen chenglo, ladak Dorsing Ronghang kehai, lahai MLA, lapen Rupsing Teron kehai, dak ilitum Hemprek kachesong abangphu abangphi atum abang selo. Hemprek amen pen, phate kejang pen chenglo, ereng ihu keso, lahai ta ilitum thekdun longlo, si ilitum kachingki, kachethan, kachimu pensi char asai angdeng ta chunvekji. Ilitum chingki chethan lo pulote, char asai angdeng ta chunji. Don marli atum, PGR, VGR alam. Mete kai atum alo, a video ke to thai. A video to et ke dak ke, APHLC atum si, mete kai, lapen ke, APHLC atum lason klemji pulote, laso ajo masi, neli hem si bang suri pho, ari soija, neli constituency atum, hadak si bang kachethe, je APHLC a-leader hem ta me kaidam lap nangji pu, neli kekhang, kekhang, kekhang. Lason ke nangne, ne pen abangpo, itum chingki chethan nang. Lason ke nangne, klem nangne pu amatsi neli khangdetlo.